Yesu sung buov cuotv jienv meih. Ih hnoi meih sienx Giduc njoux. Hiuv nyei fai gorngv maaih i diuh jauv, jangx fai hepc sueih meih ganh geh. Jangx mingh taux dorv koiv zoqc daaih, hepc mingh tin-dorngh duqv yietc liuz maengc. Hiuv nyei fai mbuo maengc nangv haaix, maiv hiuv njang hnoi corc se maiv maengc. Yesu sung buov cuotv jienv meih. Ih hnoi meih sienx Giduc njoux. Ih hnoi meih sienx Giduc njoux. Laengz zingh Ziouv nyei en ziux goux dorh jienv mbuo za'gengh haiz oix mbenc jienv hnyouv duqv buangh yietc zungv mienh muoz-doic yiem naaiv ih muonz orqc. Laengz zingh Ziouv, tov zorqv yietv taux Kepv Fuqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, Wuonh Sen Gorx caux Dorc Naaiv. Laengz zingh Ziouv nyei en orqc, ih muonz mbuo aengx jomc jienv duqv maaih hmien doix hmien jomc naaiv aengx duqv buoqc doic. Liuz nor, aengx tov zorqv yietv taux yietc zungv mienh muoz-doic jomc jienv mangc dienx daaih ih muonz. Tov bung deix fienx daaih mbuox yie mbuo, meih mbuo yiem haaix, hnangv haaix nor liuz, aengx bung deix hnyouv qaqv yie mbuo. Laengz zingh haic orqc. Ih muonz nor, yie mbuo nyei guanh naaiv mbuo buatc maaih yietc dauh daaih se Ziouv Sen fin-saeng orqc, ninh duqv daaih mbuo caux naaiv ih muonz nor, yaac duqv hiuv gorngv ninh caux jienv sieqv dorn mbenc jienv zipv gu'nguaaz dorn yiem wuov ndiev kaeqv biauv mi'aqv nor. Ih muonz Ziouv Sen fin-saeng duqv caux mbuo yiem naaiv za'gengh caux jienv ninh nyei biauv nyungc baengh orn nyei yaac aengx zuov jienv orqc. Liuz nor, ih norm ziangh hoc ih muonz mbuo nyei leiz-baaix nor tov wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx mbuo daux gaux orqc, tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo nyei leiz-baaix ih muonz. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc, lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex, dor-ziec meih Ziouv, ih muonz yie mbuo aengx duqv gapv zunv doic yiem naaiv cuotv dienx taaih daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo tov daux gaux weic deix ndau wuov Guei Sen fin-saeng caux ninh nyei sieqv dorn ih zanc yiem ndiev ndie-sai biauv zuov mbenc jienv haih duqv yungz gu'nguaaz. Yaac tov meih Ziouv dorh jienv bun ninh mbuo hungh hec nyei nduqc sin, mv buangh zuqc kouv nyungc la'haaix. Tov meih Ziouv tengx jienv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov meih Ziouv dorh yie mbuo ih muonz nyei gong yietc zungv bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc lengc jeiv nyei wuonh doz fin-saeng. Ninh dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv, yaac tov meih Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv. Yie mbuo dor-ziec meih nor daux gaux dongh meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh, aengx oix duqv muangx deix fienx yiem mbuo dauh dauh mangc gaax yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux deix haaix nyungc, maaih deix haaix nyungc siang nyei cuotv daaih nyei fai. Nor jiez gorn nor tov jiex ziangh hoc bun Kaeqv Fuqv fin-saeng oc. Bun yie mbuo duqv hiuv deix fin-saeng yiem haaix. O, laengz zingh oc, Lia, yaac za'gengh mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh yaac caux jienv mienh muoz yiem naaiv dienx taaih. Yie naaiv hnangv ndau wuov ninh mbuo heuc ga'naaiv nor, Janx ndau norm yaangh nor fai ndau wuov hingv ga'naaiv Janx nor ndau wuov dongh ndau wuov yie haav lomc dangh yietc zinh mingh wuov, yietc zinh mingh naaiv wuov, yie mv dingc wuov deix mbuo mienh waac, mbuo mienh waac heuc ga'naaiv nor bei Janx ndau norm yaangh nor fai yie laangz kopv dien mi'aqv, deix nyungc mienh wuov. Ih zanc naaiv se aengx njiec taux naaiv Sien Lorh daaih duqv i buo hnoi oc. Aengx yiem jiex zingh haaix hnoi wuov buangh mbuo yiem jiex Lambaangv orqc. Lambaangv wuov norm saengv, Liuz naaiv ih zanc aengx njiec taux naaiv Saint Laurent daaih. Liuz naaiv aengx yiem naaiv caangh laangh gong la'haaix maaih 30 norm guoqv nyei ndau wuov Janx oc, daaih caux jienv yietc zungv deix naaiv dienx taaih nyei Janx. Ih zanc yie naaiv Saint Laurent oc, yie naaiv Saint Laurent, yie naaiv kaeqv dorngx nor se loz-hnoi zanc maaih gong caangh laangh hnangv, lungh muonz zanc naaiv haiz kouv haic, haaix dauh mv oix caangh laangh aqv, haaix dauh yaac haih oix faaux coux aqv nor se, mv baac se ih muonz nor se zueiz jienv naaiv coux hen, caux mienh gorngv waac la'haaix nor se longx hnyouv haic. Laengz zingh oc. Nyei gong duqv naaiv hnangv. Jiex daaih naaiv leiz-baaix naaiv yie mbuo duqv mingh tengx Janx-Miuh laangz wuov, nqaapv deix ndau wuov, yie mbuo heuc zoux ndau wuov video oc. Weic zuqc ndau wuov dienx taaih yiem Meiv Guoqv, ndau wuov Meiv Guoqv wuov norm guoqv nyei dienx taaih, ninh mbuo buangv 80 hnyangx. Naaiv ninh mbuo hoc 80 hnyangx nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih naaiv, yie mbuo tengx deix nqaapv deix ndau wuov fangx-nangh la'haaix, taux ndau wuov dienx taaih nyei gong la'haaix, yiem naaiv guoqv nqaapv deix liuz nor, daaih mingh bungx bun ndau wuov mienh mangc nyungc. Dingh hnyangx nor buangv lorqc, buangv naaiv ndau wuov ih hnyangx nor mbenc jienv. Dingh hnyangx maaih maiv zeiz hlaax oc, maaih i hlaax hnangv taux dingh hnyangx. Hnangv nor oc, laengz zingh camv. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox. Tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng aengx zoux jienv Ziouv nyei gong mingh oc. Ih norm ziangh hoc tov wuonh doqc fin-saeng oc, mbuox deix yie mbuo naaiv camv yiem naamh bung zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Tov zorqv yie taux yietc zungv juangc dienx taaih nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei. Zorqv yie taux yietc zungv liouh hnyouv muangx mangc yie mbuo mienh lunx mienh dienx taaih yiem naaiv Facebook fai yiem YouTube oc. Yie yietc norm leiz-baaix jiex daaih se mv mingh haaix ndongc haaix camv, mv maaih gong mingh, se yiem biauv mingh mingh daaih daaih, yiem biauv caux mingh jiu-baang se mingh yiem 60 kilo nyei dorngx. M'sieqv dorn coqv duqv fu'jueiv daaih, mbuo mingh wuov jiu-baang liuz oix zuqc siepv-siepv nyei aengx nzuonx daaih caux m'sieqv dorn haih tengx duqv diqv dien ninh goux mangc fu'jueiv hnangv lorqc, yiem daaih mv haih tengx duqv haaix nyungc. Liuz yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih se caux jienv Ziouv Sen fin-saeng mingh yie mbuo saengv zaangc nyei mienh lunx wuic, yiem dongh hnyouv gorn, janx nyei dongh hnyouv gorn mbenc daaih. Liuz yiem norm saengv mbenc daaih mienh lunx mienh nyei bieiv nyei wuic hnangv lorqc. Se gorngv mienh lunx wuic nor, daaih mv maaih dorngx yiem duqv njiec, yiem 15, 20 cin dauh mienh lunx mienh nor, mv maaih dorngx daaih yiem duqv njiec. Weic naaiv dongh norm-norm jiu-baang nyei mienh lunx bieiv fai zoux gong yiem mienh lunx guanh nyei bieiv naaic mingh, se yietc zungv maaih 600 lengh laanh. Yie mbuo juangc jienv duqv fu-sux Ziouv yiem wuov yietc hnoi. Guei Sen fin-saeng ninh yaac mv zeiz ndiev nyei gong-mienh nyei, mv baac ninh caux jienv yie mingh, ninh mv nqemh. Ninh mingh taux wuov zaqc zorqv jienv ninh saauv nyaanh, saauv nyaanh funx daan lo haaix ziex nyungc zorqv jienv ninh. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Ih muonz korv-fiqv haic mv duqv caux ninh yiem naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih. Mv baac ninh se mv zeiz buangh zuqc nzauh nyei baengc fai buangh zuqc nzauh nyei jauv, mv baac ninh mingh wuov bung caux jienv ninh sieqv dorn yaac a'hneiv nyei zipv wuov siang-mienh, siang-fu'jueiv duqv zoux die zoux maa haic a'hneiv nyei. Laengz zingh oc, tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng. Dorh naaiv mbuo deix yie wuov oc, dorh zoux deix haaix nyungc yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Laengz zingh Li oc, laengz zingh bun ziangh hoc. Aengx tov zorqv yie yietc nzunc, Kei Fuqv fin-saeng, Wuonh Douz fin-saeng, caux jienv Fin-Sen, caux jienv Li aengx mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih mangc jienv. Longx hnyouv haic, aengx duqv buangh yie ganh nyei nza'hmien gong nor, mv maaih hnyouv tiuv camv. Mv baac maaih yietc nyungc se ih zanc nor bieqc, lamh bieqc 11 hlaax zanc nyei orqc, maaih mv mbu'ziex hlaax nor mbuo aengx tiuv siang-hnyangx. Ih zanc nor, ih qamx nor yie mbuo caangh laangh deix ziex hnyangx nyei gong, yaac maaih jienv wuov Yesu cuotv seix zipv nyei. Za'gengh a'hneiv haic taux norm ziangh hoc nor, yaac maaih ziex nyungc oix zuqc mbenc nyei, yaac jorm hnyouv nyei zoux, yaac ninh mbuo heuc oix zoux nyei wuov, hnyouv mbokc-mbokc nyei oix zoux nyungc wuov. Hnangv naaic, za'gengh longx hnyouv nyei. Cuotv liuz naaiv nor, mv maaih hnyouv siang, nyungc-nyungc se longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv beu jienv yietc hnoi ziouc yietc hnoi hnangv naaic. Laengz zingh oc. Laengz zingh dorh naaiv. Gorngv taux aav lamh taux Yesu cuotv seix zipv nor, yie yaac haiz yiem naaiv deix ziex hnoi yiem yie mbuo naaiv mungv orqc, juangv jiex daaih nor, yie yiem daauh hnoi juangv nor jangx taux, o, naaiv jiez sin daaih zungv taux dongh haaix haiz juangv nyei, liuz yaac aengx jangx taux mbuo norm qangx mbuo juangv nyei, mv baac mingh houc Yesu cuotv seix yiem ziex norm jiu-baang yaac nauc nyitc nyei, za'gengh haiz naaiv norm qangx aav lamh aengx taux aqv, aengx maaih yietc hlaax i hlaax nor, mbuo aengx mbenc jienv hnyouv taux Yesu cuotv seix nor, naaiv norm qangx juangv juangv naaiv gengh jangx taux nyei. Yie ganh nor jiex daaih yie haiz hnangv naaic. Gorngv se naaic ih hitv nor, tov juix ziangh hoc bun gau oc, wuov deix yie mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh li bun qangx. Yietc nzunc zorqv yie taux fin-saeng, wuonh doz fin-saeng, dorh naaiv caux muoc li. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo duqv baengh orn nyei. O, ih muonz za'gengh fin-saeng mbuo aac, mbuo gorngv mangc gaax mbuo nyei Facebook, mienh muoz-doic camv gau. Laengz zingh yietc zungv lamh 100 mienh, zungv gaengh taux zunh doz. Ih muonz nor wuonh doz fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih bun mbuo. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic camv gau oc, tengx jienv bun hnyouv qaqv mbuo. Yie ganh nyei nza'hmien buonc se ih norm leiz-baaix duqv mingh camv hnoi nyei yiem jiex Thái Nguyên. Yie mingh i buo biei hnoi njiec Hà Nội. Mv baac yietc diuh yie buatc an jienv nyei hnyouv yaac oix gorngv mbuox mienh muoz-doic. Yie duqv njiec nzuonx taux wuov ndiev, dongh ninh mbuo, dongh jiex ndaangc yie yiem nyei dorngx, ninh mbuo guangc in nyei dorngx. Buatc ih nzunc nor, yietc diuh buatc mienh gu'nguaaz fu'jueiv camv gau, 6 hnyangx nyei youc maaih, mingh taux 17, 18 hnyangx. Maaih dauh 6 hnyangx nyei fu'jueiv, m'dauh fu'jueiv ngaamv corc ngaamv doqc sou. Nanv gorngv faix-faix 6 hnyangx haih nanv nzuqc zunc mienh gox mborqv, zunc mienh gox daix. Za'gengh buatc ga'nziex gau, haiz gorngv taux mangc norm fangx gengh zoux mv cuotv nyungc sic nyungc wuov. Ih nor oix buatc haiz taux ih jaax nyei lungh ndiev buatc nyungc-nyungc faaux daaih internet, phone nyei jauv. Liuz nor zoux bun fu'jueiv hnamv daaih buatc yie ganh yaac benx yietc dauh fu'jueiv nyei mv baac buatc korv-lienh dongh ninh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo dorh mingh bun fu'jueiv yiem, dongh mingh caux yiem naaic buatc gengh korv-lienh. Ninh mbuo gorngv, m'dauh fu'jueiv naaic ninh nyei die maa mv haih zoux eix aqv. Gorngv mv duqv, mv haih zoux, hlo aqv, 6 hnyangx nyei mv baac tengx mienh fih lomh hlo, ninh mbuo mv haih zoux naaiv haaix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo hiuv duqv norm dorngx fungx mingh bieqc norm bun yiem dongh ninh mbuo sienx Ziouv tengx mienh jaiv yie in nyei dorngx naaic bun mingh yiem laaic, meih haih yiem duqv laaic hnangv. Liuz nor yietc zoux bun yietc diuh yie buatc za'gengh zien mienh lunx qiemx zuqc Tin-Hungh gau. Mienh lunx maiv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem Việt Nam fai Hàn Quốc, Iu-Mienh fai Janx daaih buatc fih hnangv. Naaiv naaic yietc diuh yie buatc, yie duqv jiex mingh buatc daaih. Naaiv se yie buatc nyei liuz taux yie nyei yietc norm leiz-baaix duqv yiem Hà Nội zoux leiz-baaix liuz nor aengx nzuonx taux naaiv caux yie mbuo nyei mv deix i buo dauh fu'jueiv yiem naaiv doqc sou. Aav lamh taux juangv nyei ziangh hoc aqv. Liuz nor yaac aav lamh ziangx sou, za'gengh haiz zietc nyei. Sou yaac hnoi doqc aqc jienv mingh, doqc m'nqorngv-famv nzang jienv mingh aqv, doqc hungx jienv mingh aqv. Liuz nor tov mienh muoz-doic daux gaux, liuz nor aengx maaih qangx jiu tong. Tov mienh muoz-doic jangx taux yie ganh daux gaux bun yie hmuangv doic oc, daux gaux bun yie ganh nyei jauv-douh. Laengz zingh nyei gong se mbuo naaiv oc. Liuz tov juix ziangh hoc nzuonx bun Li. Laengz zingh tov mbuo dauh dauh yaac jangx jienv duqv daux gaux lengc jeiv nyei weic jienv Wuonh Sen ninh aav lamh dorng 12 nzangc aqv nor, tov Ziouv tengx jienv gorx haih mingh duqv dorng liuz nor, weic aengx jangx jienv. Liuz, norm ziangh hoc mbuo bun qangx mangc daaux nzuonx mingh mangc deix nyei hnoi wuov norm leiz-baaix orqc. Jiex daaih mbuo, liuz nor mbuo duqv maaih gorx orqc, juangc jienv yiem wuov jiex naaiv hnangv jiu-baang duqv daaih cuotv jienv caux mbuo yiem naaiv. Liuz nor mbuo aengx mangc deix, mangc gaax dongh wuov mienh muoz-doic ninh mbuo bungx deix fienx daaih fai haaix dauh qiemx zuqc mbuo daux gaux nor, ih norm ziangh hoc tov gorx Sen orqc tengx mbuo mangc deix oc. O, naaiv haaix nyungc ga'naaiv mv bei faaux naaiv mingh ndaangc aqv. O, dauh naaiv gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv ninh, mbuo mv bung ninh ganh faaux naaiv norm fangx aqv. Laengz zingh ndo waac Tin-Hungh oc, ndo waac sen duqv doqc dorng. Za'naaic gorngv deix mangc gaax meih duqv zipv norm domh piux hnangv nor la'haaix. O, laengz zingh oc. Yie zungv mv mbenc jiez gorngv, mv baac laengz zingh fin-saeng, hiuv duqv haaix zanc fin-saeng zorqv daaih. Naaiv norm piux se yie mbuo doqc sou yiem online, doqc yiem Baptist. Naaiv norm nyei qangx nor doqc 4 hnyangx nyei qangx. Liuz nor ih hitv 2025 nyei hnoi dongh yie mbuo njiec naaiv se duqv zipv piux. Yie duqv zipv mv kang piux se dongh aiv nyei wuov kang yie mv haih gorngv. Yie mbuo Việt Nam lorz hec zoux hec cao đẳng. Yie mv haih gorngv mienh. Naaiv se yietc diuh bun yie ganh haiz yaac duqv a'hneiv. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv norm, mv zeiz gorngv duqv norm liuz dingh ziangx mi'aqv, mv zeiz. Se bun yie ganh hiuv duqv se ngamv ngamv mbuo jangx cuqv hoqc oix fu-sux Tin-Hungh, bun yie ganh haih hiuv duqv nyiemc ganh, zatv ganh, bun yie ganh hiuv duqv yie maaih lingc jeiv yie ganh nyei maengc caux Tin-Hungh nyei maengc, caux Tin-Hungh hnangv naaic nor hnangv. Laengz zingh oc, fin-saeng aac. Ok, laengz zingh Tin-Hungh orqc, meih mv baac maaih hnyouv doqc sou. Hnangv nor se mbuo mangc deix ndau wuov, mangc deix deix jauv-li gorngv wuov oc, liuz dongh naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Mbuo aengx juangc jienv oc, mienh muoz-doic aac, mienh muoz-doic mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie mbuo dienx taaih nyei gong. Mienh muoz-doic liouh jienv ziangh hoc fungx fienx fai bun tengx jienv bun ganh dauh tengx mangc, liuz yaac bun mba'nziu buoz-ndoqv nyeiz tengx hnyouv qaqv. Naaiv se laengz zingh taux yietc zungv oc. Mbuo juangc jienv mangc ndaangc norm leiz-baaix nyei jiex daaih, maaih yietc zungv maaih 215 norm buoz-ndoqv nyeiz caux mba'nziu bungx bun mbuo. Maaih 139 norm buoz-ndoqv nyeiz, 73 norm mba'nziu. Maaih buo norm hnamv, yietc zungv liuz yietc juqv hnoi jiex daaih maaih 4900 mienh mangc, maaih 48 mienh ninh mbuo tengx bun nqoi bun doic, share mingh bun mienh mangc. Yaac maaih fienx camv gau, maaih 180 comment daaih. Ninh mbuo mangc jienv bieqc mangc gaax, ninh mbuo aengx gorngv haaix nyungc aengx bieqc ndo deix. Liuz nor, da'yietv norm fienx se dauh Amanda laengz zingh ninh gorngv, fei duqv longx haic oc, waac-puix duqv longx gau. Za'gengh zien oc, mbuo jangx taux ndau wuov saeng-biau nyei waac-puix oc. Laengz zingh aengx bun mbuo aengx jangx nzunc oc, ndaangc norm leiz-baaix saeng-biau nyei waac-puix gengh longx haic. Liuz nor aengx maaih dauh heuc zoux Nzungv, ninh nyei, yie yaac oix gapv meih mbuo hoqc Ging-Sou, tov zorqv yie bieqc Zoom oc. Oc, ninh gengh maaih hnyouv ninh oix caux mbuo, caux jienv mbuo hoqc Ging-Sou. Liuz ninh aengx gorngv tov Ziouv nyei bou yietc zungv daux gaux bun ninh maaih nyaanh mingh Taiv Guoqv. Hnangv daaih mv dauh gorx, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun gorx nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh. Liuz nor da'nyeic norm, mv dauh mienh muoz-doic mv hiuv duqv yiem haaix norm guoqv, mv baac ninh gorngv baengh orn dongh, baengh orn ndorm laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Liuz ga'ndiev norm, Janx-Taiv nyei mv dauh baeqv caux juoh nor, yie hiuv deix nyei mv baac yie mv hiuv jangx ninh mbuo mbuox. Yiem Taiv deic ninh gorngv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh gorx, laengz zingh mienh muoz-doic nyei waac orn hnyouv. Oc, dorc naaic nyei maa, dorc naaic nyei maa gorngv, ninh gorngv waac maiv ziangx fai oc. Ninh ngamv nyiemv buatc haiz korv-lienh haic. Ninh mv gaengh gorngv duqv waac, mbuo nyei Iu-Mienh waac. Ninh nor, tov Tin-Hungh tengx jienv. Naaiv se dorc naaic nyei maa gorngv mbuox dorc naaic oc. Aengx maaih Leiz Ziangh Fin oc. Ninh gorngv Ging-Sou daaih orn mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'3 zaang 12. Fin-saeng, tov wuov doz fin-saeng tengx doqc mv yiemc Ging-Sou oc. Yiemc orqc, 12 yiemc. Borng buoz mienh oix zuqc longc nduqc dauh auv hnangv, yaac haih gunv duqv longx ganh nyei fu'jueiv caux biauv zong mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv mi'aqv orqc? Yie gorngv fai? Zeiz nyei oc, fin-saeng gorngv oc. Yie gorngv jienv mingh oc, laengz zingh. Da'faanh la'maix, ninh mbuox se heuc Meix orqc. Laengz zingh fin-saeng mbuo gorngv duqv waac-puix longx gau oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Aamen. Ga'ndiev dauh hnangv daaih heuc Fin orqc. Ninh mbuo heuc hnangv daaih heuc Fin. Yie tov Ziouv tipv qaqv bun fin-saeng dauh dauh hmuangv doic longx nyei oc. Yie yaac laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Maaih nyei fai? Maaih orqc. Dauh Dangc Yauh Nyaanh, tov Ziouv ceix fuqv caux qaqv caux cong-mengh bun yietc zungv, hnamv daaih yietc zungv dauh dauh fin-saeng, aengx caux yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Dauh zanc-zanc mangc jienv mbuo, mv baac mbuo, mv dauh naaiv ninh mbuo heuc haaix nyungc, Kaiv Fin-Saeng aac? Dorh Yienh nor, Dorh Yienx nor, ninh heuc Dorh Yienx nor, mv zeiz Dorh Yienc. Ninh gorngv, yie buangh ninh mienh, ninh gorngv ninh mbuo heuc Dorh Yienx nor. Dorh Yienx oc. Hnangv naaic mbuo zorqv jangx jienv Yienx ninh zanc-zanc liouh jienv hnyouv caux mbuo, baac mbuo haiz dorh jiex ninh yietc deix, taux zanc corc mv jangx duqv ninh nyei mbuox oc. Jangx duqv deix nyei mv baac ninh nyei fiev nyei nzaangc hnangv naaiv nor mbuo, se gorngv yiem mbuo Việt Nam nor mbuo gauh aqc duqv bieqc hnyouv deix. Ninh gorngv, baengh orn ndorm, a'hneiv duqv buangh meih mbuo yietc zungv fin-saeng mbuo, yaac laengz zingh Ziouv Giduc Yesu ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix hnamv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Ga'ndiev dauh Daqc Waangc, ninh gorngv, tov yietc zungv Ziouv nyei bou daux gaux weic yie nyei sieqv. A'hmuangx nyei zaux ganh mun yiem zaux mborqc naaiv orqc, zaux mborqc naaiv mv haih yangh duqv jauv. Ih hnoi ninh dorh ninh nyei sieqv mingh norm, hnangv nor mbuo gorngv haaix nor, zaah mangc mbungv wuov orqc. Mbuo zaah mangc mbuo amx fangx cuotv daaih ninh buatc mbungv hnangv haaix nor naaic ninh dorh mingh zaah mangc hnangv naaic. Mv baac mv maaih, janx mv bun gorngv maaih buatc haaix nyungc mv baac corc mun haic nyei, ninh gorngv naaic. Mv buatc maaih haaix nyungc nyei mv baac mun haic nyei, ninh gorngv naaic. Liuz tov mbuo daux gaux weic. Laengz zingh fin-saeng dengx jienv bun mbuo duqv mangc liuz, ih hiuv norm ziangh hoc mbuo jangx jienv daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic juangc duqv bungx fienx daaih orn mbuo nyei hnyouv fai a'jang maaih dauh gorx wuov, daux waangc nor, qiemx zuqc Ziouv tengx nor. Ih hiuv norm ziangh hoc, juix ziangh hoc bun wuov, bun douz oc, bun douz fin-saeng tengx mbuo daux gaux weic yietc zungv liuz nor, tov Ziouv yaac orn dauh dauh nyei hnyouv, yaac tengx jienv a'jang wuov dauh gorx qiemx zuqc Ziouv tengx nor oc. Zien-zien nor maaih camv nyei mbuo mv hiuv, baac tov Ziouv tengx jienv. Fin-saeng aac, jiex ndaangc fin-saeng daux gaux nor, tov jangx taux wuov zoih gaanx nor, yiem Naamh Bung, ih hiuv ninh mingh taux ndie-sai dorngx mi'aqv. Ninh mingh wuov jiex nyei deih Jiem Fuqv wuov, dongh yie buov nqorngv wuov. Ninh mingh wuov zorc ninh nyei, ninh yiem jienv ninh gorngv, heuc mbuo daux gaux weic ninh. Se naaic ninh butv nqorngv-mbaeng baengc fai mv zeiz saah? Mv zeiz oc. Ninh butv ipv zeiv oc. Liepc zeiv oc. Ok, hnangv naaic mbuo daux gaux oc. Yie hnamv daaih mv jangx duqv ndongc haaix, mv baac mbuo daux gaux Ziouv hiuv. Ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei hnamv ziux goux dorh jienv yie mbuo duqv baengh orn yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Ih muonz hnangv dingc daaih nyei ziangh hoc Ziouv aengx bun yie mbuo duqv maaih qangx longx haic duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv cuotv dienx taaih. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv jiez gorn taux norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux weic yietc zungv mienh muoz-doic, yaac laanh daux gaux weic laanh. Laengz zingh Ziouv bun camv mienh muoz, dongh yie mbuo Iu-Mienh nyei mienh lunx dienx taaih duqv liepc jiez daaih jiex naaiv Kaiv Fuqv Fin-Saeng baeng gorng ciev bieiv yie mbuo duqv jiez gorn jiex daaih duqv hnyangx lengh naaiv aqv. Laengz zingh Ziouv bun maaih camv mienh muoz-doic caux corng-fiem taux yie mbuo, zimh jienv mangc yie mbuo, orn hnyouv yie mbuo. Maaih deix bungx waac daaih, bungx fienx bun yie mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo guaax hnyouv yie mbuo haic. Liuz maaih deix ninh mbuo yaac qiemx zuqc yie mbuo daux gaux weic. Ziouv aac, mv deix yie mbuo mv hiuv, maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc nyei zungv fiev fienx daaih juix bun yie mbuo. Maaih deix ninh mbuo fiev daaih yie mbuo yaac maiv jangx duqv ndongc haaix camv. Mv baac yie mbuo sienx gorngv yie mbuo Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh maaih lingc maaih qaqv, dongh cong-mengh jiex nyei Ziouv, Ziouv ganh hiuv nzengc. Dongh ninh mbuo yiem hnyouv fiev oix juix daaih heuc daux gaux, Ziouv meih zungv hiuv duqv ninh mbuo nyei hnyouv oix jouh Ziouv Tin-Hungh meih aqv. Weic naaiv tov Ziouv dipv zipv ninh mbuo nyei daux gaux waac. Ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv ganh wuih bun ninh mbuo, dau ninh mbuo nyei daux gaux waac, weic zuqc Ziouv gorngv Ziouv mv zeiz yiem go, Ziouv yiem fatv haic, Ziouv benx yie mbuo ndau kaux dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh ih muonz yaac fih hnangv nyei, maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv tengx, dongh sin zaangc mv wangc siangx, dongh ninh mbuo ganh nyei sienx fim haiz sienx mv henv, hnyouv huaang, hnyouv mv henh, ziex nyungc butv baengc nyei jauv fai ziex nyungc domh hmuangx nyei qaqv ging-borqc fai, Ziouv ganh tengx. Maaih deix ninh mbuo yaac guaax hnyouv taux ninh mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv, ninh mbuo nyei die, ninh mbuo nyei maa, ong-gux fai, yietc zungv Ziouv hiuv nzengc. Ziouv ganh tengx ninh mbuo, yaac zorc longx bun ninh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo aengx juangc jienv jangx taux dongh ih muonz yie mbuo maaih yietc dauh gorx se longc jienv haic se gorx gaanx yiem ndau Ndakv Dien jiu-baang, dongh ninh butv baengc daaih kouv haic, dongh ninh nyei baengc se benx liepc zeiv nyei baengc. Mingh ndie-sai biauv yiem faix nyei mingh taux hlo nyei, yiem fiuv-mungv mingh taux dongh mungv, zaah mangc liuz ninh nyei liepc zeiv baengc zungv zorc, janx gorngv zorc mv duqv. Benx ninh nyei liepc zeiv baengc mv zoux, liepc zeiv mv zoux gong mi'aqv. Ziouv aac, yie mbuo gengh haih nzauh nyei, weic zuqc liepc zeiv mv zoux gong nor, sin za'gengh maaih camv nyungc cuotv daaih, hoic zuqc sin, zoux bun maengc yaac gengh ging-borqc nangv jienv njiec. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun dauh gorx gaanx nyungc-nyungc bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv ninh maaih baengc fai haaix nor baac, tov Ziouv mv dungx bun ninh sienx fim tuix bouc oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ih zanc ninh nzuonx baqv bung maengx lorz mienh, lorz ndie-miev zorc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh, tov Ziouv nyei za'eix longc jiex dongh mv dauh juoh fai baeqv dongh zorc ndie-miev naaiv haih zorc duqv longx dongh mv dauh gorx gaanx nyei liepc zeiv baengc, bun ninh maaih norm dorngx daaih ceng Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nyei jiu-baang doic buoqc taux Tin-Hungh za'gengh mbuoqc horngh haic, bun Tin-Hungh nyei njang-laangc duqv aengx cuotv. Ziouv aac, naaiv se yie mbuo baamh mienh oix. Mv baac se gorngv Ziouv mv oix nor, baengc mv longx yaac maaih. Ziex nyungc yie mbuo nyei sin seix naaiv, yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zorqv yie mbuo nyei sin seix daaih longc ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei sienx fim, tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih hiuv duqv taux norm dorngx, liuz yie mbuo mbuoqc gunv Ziouv, Ziouv gunv yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv ganh tengx taux dongh ih muonz yie mbuo qiemx zuqc nyei. Ziouv yaac tengx taux dongh naaiv Guei Sen fin-saeng, ih muonz ninh mv duqv caux yie mbuo cuotv dienx taaih, se weic zuqc ninh sieqv dorn taux ziouc ndutv sin, ninh dorh ninh sieqv dorn mingh ndie-sai biauv. Ziouv ganh tengx qaqv, tipv qaqv, bun ninh sieqv dorn haih ndutv sin duqv ngaaic duqv longx, bun fu'jueiv cuotv daaih yaac henv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, dongh ih muonz dongh wuov muangx dienx taaih nyei maaih deix ninh mbuo qiemx zuqc, Ziouv ganh hiuv. Ziouv hiuv mouz dauh mienh nyei hnyouv, hnamv nyei jauv Ziouv hiuv nzengc. Weic naaiv tov Ziouv ganh gunv goux, Ziouv yaac ceix fuqv bun yietc zungv. Ziouv yaac fih hnangv nyei ceix fuqv yiem naaiv dongh juangc jienv cuotv dienx taaih nyei mienh, maaih naaiv Kaiv Fuqv fin-saeng die mingh daaih zoux Ziouv nyei gong, oix jiex norm guoqv, jiex norm guoqv la'haaix ziex nyungc, maaih deix ziangh hoc tiuv kouv, ziangh hoc tiuv daaih kouv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv ganh wuih qaqv yaac ceix en bun Ziouv nyei bou oc. Tengx taux naaiv Wuonh Sen yaac fih hnangv nyei doqc sou yiem wuov jiex, mv baac maaih hnyouv hnamv Ziouv, yaac leih auv-jueiv go. Tov Ziouv ganh tengx nyei orn hnyouv ninh, bun ninh ziepc zuoqv nyei doqc sou yaac ziepc zuoqv nyei juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv tengx taux naaiv naaic yaac fih hnangv nyei fu-sux Ziouv. Ga'nyiec nyei gong mv baac ninh yaac fih hnangv nyei fu-sux Ziouv yiem dienx taaih. Naaiv yie mbuo duqv buangh doic naaiv longx haic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv njiec yiem naaiv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Li yaac fih hnangv, doqc ziangx Ging-Sou horqc dorngh, ih zanc cuotv jiu-baang hoqc zoux gong, yietc hnyangx fai yietc hnyangx lengh nyei dorngx, Ziouv ganh tipv qaqv, tipv en bun Li haih zoux ziangx, haih dongh wuov ninh doqc nyei sou. Zuqc nqa'haav hingv daaih benx yietc dauh Ziouv nyei kuv bou, fu-sux yiem dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang fai fu-sux yiem naaiv dienx taaih, fai hoqc mingh gauh jangv gauh go, nyungc naaiv yietc zungv yiem Ziouv nzengc. Ziouv ganh gunv goux yie mbuo, yie mbuo zorqv yietc zungv yie mbuo qiemx nyei juix yiem Ziouv. Dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng duqv tengx mbuo daux gaux liuz. Dorh naaiv aqv, yie mbuo aengx mbenc jienv hnyouv duqv muangx dorc dorh gouv fai sienx fim nyei gouv daaih bun yie mbuo ih muonz oc. Tov joux ziangh hoc bun dorc. Laengz zingh Li, aengx laengz zingh yietc nzunc, laengz zingh Tin-Hungh bun ih muonz yie aengx dorh diuh gouv daaih bun mbuo lomh nzoih muangx. Mbuo tov mbuo lomh nzoih manc-manc tengx jienv muangx. Ih muonz nyei gouv se gorngv maaih dauh m'sieqv dorn maaih cong-mengh nyei mienh oc. Maaih norm laangz yiem go nyei, maaih dauh mienh nor, ninh zoux lingh zuangx mbiauh nyei mienh. Ninh nyei biauv nyuoz se maaih ninh, maaih ninh nyei auv, caux aengx maaih yietc dauh sieqv, dongh ziangh duqv nzueic nyei yaac guai nyei sieqv oc. Liuz maaih norm hnoi ninh mingh cuotv mingh, ninh mbuo heuc wetv ndau, wetv ndau, mbenc jienv ninh nyei ndau oix zuangx mbiauh. Ninh wetv mingh wetv daaih nor, ninh maaih nyungc ga'naaiv nor yiem ga'ndiev ndau aengv bieqc ninh nyei m'zing daaih. Ninh zuqc mingh wetv cuotv daaih, ninh buatc ndunh ga'naaiv nor hnangv deix nzormc, hnangv deix yienv nor, mv baac benx jiem zoux daaih. Ninh gorngv ninh mv buatc jiex hnangv naaic, ninh puix fuqv haic nor, ninh oix zorqv norm ga'naaiv mingh, oix mingh bun hungh, weic zuqc ninh yiem nyei dorngx, yiem nyei guoqv se maaih hungh gunv oc. Ninh oix zorqv norm ga'naaiv naaiv, nzueic nyei naaiv mingh bun hungh. Ninh mingh taux hungh yiem nyei dorngx wuov, ninh mbuo heuc haaix nyungc, hungh dinc nor fai fin-saeng. Mingh taux norm dorngx mingh, ninh zorqv norm ga'naaiv mingh bun wuov dauh hungh, ninh zuqc mbuox wuov dauh hungh gorngv, ninh buatc norm ga'naaiv yiem ninh nyei ndau cuotv daaih liuz, ninh oix dorh norm ga'naaiv bun hungh weic zuqc ninh oix hoc hungh nor. Ninh hnangv naaic, wuov dauh hungh mangc jienv norm ga'naaiv liuz, wuov dauh hungh aengx naaic gaax, Meih duqv norm ga'naaiv daaih yiem meih nyei ndau. Zien-zien nor norm ga'naaiv nor maaih i norm, weic zuqc haaix nyungc meih dorh yietc norm daaih bun yie hnangv. Aengx maaih norm ni yiem haaix meih ganh zorqv mingh benx meih nyei yaac fai nor. Wuov dauh hungh hnangv naaic dau. Ninh ziouc mv haih dau dauh hungh aqv. Ninh ziouc nzuonx biauv mingh. Ninh nzuonx taux biauv ninh hnamv maiv tong. Liuz ninh nyei sieqv zuqc buatc ninh nyei die hnangv naaic liuz, naaic gaax ninh nyei die, Die, meih zoux hnyungv meih ndongc naaic nyei kouv, meih hmien hmuangx-hmuangx nyei, maiv njien-youh. Ninh die zuqc mbuox, manc-manc mbuox ninh gorngv ninh buangh zuqc haaix nyungc, ninh mingh taux ninh hungh mbuox hnangv haaix nor gorngv hnangv haaix nor, ninh mv haih gorngv. Liuz ninh nyei sieqv muangx liuz, ninh nyei sieqv zuqc bieqc biauv mingh fiev duqv kuaaiv fienx nor, cunv ninh nyei die, mbuox ninh nyei die gorngv, Die aac, zorqv naaiv kuaaiv fienx mingh bun hungh oc nor. Ninh die zuqc zorqv kuaaiv fienx mingh taux hungh nyei dorngx mingh. Hungh ziouc koi cuotv daaih. Hungh doqc duqv gorngv, Norm ga'naaiv se yiem yie mbuo nyei ndau cuotv daaih. Naaiv yie mbuo mv baac mv buatc jiex, mv baac gorngv haaix zanc yie mbuo aengx buatc ganh norm nor, yie mbuo aengx zorqv wuov norm ga'naaiv aengx fungx bun hungh hnangv naaic. Mv dauh hungh ziouc hiuv duqv gorngv, O, mv dauh fiev, mv dauh, ninh se hiuv gorngv mv dauh ninh nyei sieqv nor, fiev duqv fienx daaih se longx nyei nor, ninh oix buangh. Liuz ninh heuc mv dauh sieqv dorn buatc, mv dauh sieqv mingh buangh ninh yiem wuov hungh nyei dorngx. Liuz mv dauh hungh ziouc oix hiuv gorngv, oix seix gaax mv dauh sieqv nyei cong-mengh hnangv haaix nor, maaih cong-mengh camv ndongc haaix. Ninh ziouc manc-manc naaic yietc zioux yietc zioux waac lorz haaix naaic mv dauh sieqv liuz bun dauh sieqv dau. Maaih zioux waac nor ninh naaic, ninh zorqv maaih ninh zorqv norm la'bieiv daaih an jienv heuc wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, Meih hnangv haaix nor zoux duqv bun norm la'bieiv naaiv benx maaih dorn cuotv daaih, hnangv yungz dorn cuotv daaih wuov nor? Dauh m'sieqv dorn ziouc dau gorngv, Gorngv hungh haih zorqv norm la'bieiv mingh zuangx duqv benx ndiangx cuotv daaih nor, ninh haih zorqv mv deix la'bieiv benx maaih dorn cuotv aqv wuov nyungc wuov. Ninh aengx hnangv nor naaic nzuonx mingh naaic dauh hungh. Liuz dauh hungh ziouc aengx naaic jienv mingh, aengx naaic jienv mingh ziouc gau, dauh hungh ziouc buatc gorngv mv dauh sieqv dorn za'gengh maaih cong-mengh camv nyei, longx haic yaac nzueic, ziangh duqv nzueic nor. Ninh oix tov dauh sieqv benx ninh nyei, oix zoux cing-jaa wuov, benx hungh maac. Liuz nqa'haav ninh mbuo zuqc duqv oix zoux cing-jaa aqv. Mv baac ndaangc oix zoux cing-jaa nor, dauh hungh ziouc mbuox mv dauh sieqv dorn gorngv, gorngv haaix hnoi mbuo zoux liuz cing-jaa liuz mbuo maaih waac dongh wuov, mbuo nzaeng, maaih waac nzaeng jaax nor, yie zunc meih nzuonx nor, meih gunv ziangh jienv taux norm ziangh hoc nor, meih gunv nzuonx meih biauv, mv baac meih oix zuqc dorh jienv yietc nyungc dongh meih hnamv nyei wuov nzuonx meih nyei dorngx hnangv naaic. Ninh dauh sieqv dorn ziouc laengz jienv waac liuz, hiuv liuz ninh nyei, mv dauh hungh mbuox liuz nor, nqa'haav ninh mbuo aengx zoux liuz cing-jaa za'gengh maaih waac nzaeng aqv. Nzaeng gau liuz, mv dauh hungh ziouc qiex jiez haic, liuz zunc mv dauh sieqv dorn nzuonx biauv, gunv nzuonx biauv mingh nor. Mv baac ninh aengx ziangh jienv gorngv maaih yietc nyungc nor, ninh haih dorh duqv nzuonx. Liuz ndaangc wuov muonz wuov ninh oix nzuonx wuov norm, ninh oix nzuonx ninh nyei dorngx nor, wuov muonz ninh ziouc zorqv maaih nyungc ndie nor, zoux bun mbuo njormh wuov. Ninh zorqv norm ndie bun wuov dauh hungh nyanc, bun dauh hungh njormh ndo nyei. Liuz ninh aengx heuc ninh nyei mienh dorh dauh hungh faaux ninh nyei maaz-sie mingh nzuonx ninh nyei biauv. Deix ndorm dauh hungh jiez sin daaih, buatc gorngv ninh duqv yiem, mv zeiz yiem wuov hungh dinc mi'aqv, ninh yiem ninh nyei maa-buoc nyei biauv mi'aqv. Liuz ninh ziouc jiez sin daaih naaic gaax dauh sieqv dorn, weic haaix diuc ninh yiem naaiv. Dauh sieqv dorn gorngv, weic zuqc hungh ganh gorngv, ninh dorh duqv yietc nyungc dongh ninh hnamv nyei nzuonx. Ninh hnamv nyei se benx hungh, mv dauh hungh. Hnangv naaic ninh dorh mv dauh hungh nzuonx caux jienv ninh. Norm gouv se ziangx ndongc naaiv. Norm gouv se mbuo gorngv buatc i ganh orqc, buatc i nyungc orqc. Meih yietc nyungc se mbuo maaih cong-mengh nor, mbuo longc mbuo nyei cong-mengh nor, mbuo haih jiex dongh aqc nyei qangx mingh, liuz aengx buatc yietc dauh hnangv mv dauh sieqv dorn nyei hnamv. Ninh nyei hnamv se mv zeiz yiem ga'naaiv zaaix, mv zeiz yiem dorngx longx, mv zeiz benx weic zuqc wuov dauh hungh benx hungh fai, mv baac ninh nyei hnamv se yiem mienh, yiem laanh, laanh hnamv laanh wuov nyungc wuov. Yie norm gouv se mbuox mbuo hnangv naaiv, mbuox yie ganh hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh, laengz zingh dorc naaiv duqv dorh norm gouv daaih gorngv taux dauh sieqv dorn maaih cong-mengh nyei. Laengz zingh dorh camv oc. Eix nor, borqv jienv mbuo nyei ziangh hoc mingh i norm mbuo mbenc jienv hnyouv duqv muangx Ziouv nyei waac, jiex Ziouv nyei bou, mbuo doqc fin-saeng oc, dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz. Tov ziux ziangh hoc bun fin-saeng oc. Yie maaih diuh gouv caux meih gorngv dien. Yie naaic gorngv diuh gouv, yie mv baac haiz gorngv diuh gouv, yie mv baac ih hnoi maaih diuh gouv weic zuqc yie muangx nyei, yie mbuo janx, yie mbuo gorngv gouv. Yie gorngv wuov, maaih dauh wuov, mbuo mienh caux, mbuo sienx nyei mienh caux mv caux mienh dorng jaa nyei. Mienh caux mv caux mienh dorng jaa. Mv dauh sieqv naaiv ninh benx, ninh sienx Ziouv, mv baac ninh jangc dorn maiv sienx Ziouv. Naaiv ninh wuov dorng jaa daaih nor, duqv dauh sieqv dauh hlo deix, duqv dauh sieqv dauh hlo deix guai, caux guai nor, maaih norm hnoi ninh mingh doqc sou nzuonx daaih, ninh gorngv ninh mingh naaic gaax ninh maa, Souv jienv ndau wuov Fong Muonh wuov ninh naaic ninh maa, ninh naaic gaax ninh nyei maa naaic, ninh maa naaic yie haaix daaih nor. Ninh maa gorngv, ninh maa hnamv hnamv naaic, joux waac naaiv maaih naaic, ninh naaic gaax ninh maa yie haaix daaih nor. Ninh maa gorngv, O, maa yiem Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh zeix maa daaih nor. O, ninh gorngv haaix longx haic nor. Liuz nor maaih norm hnoi ninh aengx mingh buangh ninh die, ninh caux ninh die, ninh naaic ninh die, ninh die gorngv, Die aac, meih yiem haaix daaih nor? O, mbuo mienh naaiv daaih, ndau wuov, yiem wuov mbing daaih aqv. Yiem mbing daaih, ninh zuqc haiz mv mengh baeqc nor, ninh ziouc mingh lorz ninh maa. Maa, meih gorngv meih yiem Tin-Hungh daaih, aa die gorngv ninh yiem mbing daaih naaic. Daaih zeiz naaiv maah, meih die yiem mbing daaih, yie daaih yiem Tin-Hungh daaih. Ninh daaih gorngv horpc nyei, weic zuqc ninh qiex jiez, ninh gorngv taux ninh die naaic benx mbing. Yie mbuo muangx liuz yie mbuo haiz fu'jueiv nyei, benx zeiz nyei, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv mienh, ninh daaih gorngv yiem mbing daaih, daaih gorngv mv hiuv duqv mienh yiem Ziouv daaih. Gorngv mbuox ninh sieqv hnangv naaiv nor, gorngv nangh nangv deix hnangv nor, o, haaix dauh yiem mbing daaih yiem Ziouv daaih se ganh hiuv. Laengz zingh fin-saeng duqv dorh norm gouv daaih bun mbuo. Zien nyei, hnangv fih ndaangc mv gaengh duqv hiuv taux Ziouv nyei waac nor, daaih sienx mingh doqc sou nor, haaix dauh yaac gorngv mbuo mienh naaiv daaih benx mbing benx daaih nor, mbuo daaih sienx maah. Mv baac liuz nqaang mbuo duqv hiuv Ziouv nyei waac nor, zungv zeiz mbuo naaiv yiem Ziouv daaih hnangv. Laengz zingh fin-saeng hnangv. Liuz hitv norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv muangx Ziouv nyei waac oc. Tov bun ziangh hoc wuonx doqc fin-saeng. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo maaih 20 buon nyei ziangh hoc oc. Liuz mbuo lomh nzoih longc 10 buon fai 15 buon mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv yiem ih muonz mbuo juangc jienv cuotv dienx taaih. Ih muonz mbuo corc yiem jienv 10 hlaax. 10 hlaax nyei hoc-dauh se gorngv taux oix faix fim oc, mbuo nyei hnyouv hnamv haaix nyungc. Meih naaiv ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corng yietc yiemc Ging-Sou guenx gau bun taux mbuo oc. Mv yiemc Ging-Sou maaih yietc dauh fin-saeng naaic yie. Ninh gorngv naaic gaax yie oix zuqc hnangv haaix nor caeqv. Yie mv gaamv dau, weic zuqc yie haiz yie nyei hiuv laaic zoqc haic. Mv baac ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo hiuv taux haaix, mbuo gorngv taux haaix oc. Se yiem yie buatc naaiv maaih bungx i norm fangx fai naaiv daaih zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mv baac yie hnamv daaih yie mbenc mv gaengh nangc duqv ziangx. Se gorngv bungx faaux nor, bungx da'yietv kuaaiv nor duqv nyei lorqc, fin-saeng aac. Duqv haaix norm, duqv haaix kuaaiv, mv bei da'yietv kuaaiv fangx gauh hlo deix fai fangx gauh faix deix? Fin-saeng gunv bungx da'yietv norm hnangv, mbuo mv tuix jiex norm naaic duqv nyei. Gunv bungx da'yietv norm. Mv zeiz norm oc. Mv zeiz oc, mv zeiz. Goux longx ganh nyei hnyouv oc. Saeng aac, naaiv se jangx mbuo PowerPoint oc. Ok. Faaux fai oc? Dongh naaiv zaangc saeng aqv. Nyei mv buatc cuotv oc. Dongh ih zanc cuotv jienv kuaaiv zeiz nyei fai? Ok, zeiz oc, dongh naaiv. Zeiz aqv, laengz zingh oc. Dongh naaiv mbuo cuotv, yie kungx bungx lungh kuaaiv naaiv gorngv dangh maaih nor yie suiv mingh. Laengz zingh oc. Ih muonz mbuo juangc jienv corng hnamv nyei Ging-Sou se yiem Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc oc. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc. Liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Yie aengx tov doqc nzunc. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 23 yiemc. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Maaih yietc norm zingh orqc, mbuo hiuv duqv yiem domh zingh naaic yietc nzengc ninh mbuo maaih yietc hungh jaa, ninh mbuo lorz yietc norm dorngx maaih wuom longx nyei. Ninh mbuo zaeqv daaih, ninh mbuo oix zuqc goux longx nyei, oix zuqc saax nzengc nyei. ninh mbuo cingx haih dorh daaih bun baeqc fingx yiem norm mungv fai zingh naaic nyanc hopv fai longc zoux ziex nyungc la'haic oix zuqc nzengc nyei orqc. Weic naaiv se gorngv wuov jiex wuom-gorn ninh mv nzengc, dongh goux wuom wuov dauh ninh mv goux longx, maaih ndie-douc fai maaih laih hlopv nyei ga'naaiv njiec wuom-gorn, m'diuh wuom ninh liouc taux ndiev mungv fai zingh, ziouc zoux bun ziangh norm zingh butv baengc, fai wuom laih hlopv zoux bun ninh mbuo zueiz, ninh mbuo haiz nyanc maiv duqv, longc maiv duqv, hopv maiv duqv, maiv haih zouv nyanc, zeiz nyei fai? Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv hnangv naaic. Mbuo nyei sienx fim yaac hnangv naaic. Se gorngv mbuo goux duqv mbuo nyei hnyouv cing-nzengc, hnangv naaic mbuo nyei maengc naaic, yie sienx gorngv mbuo yaac kuh yiem. Mbuo yaac haiz ziangh la'haiz wangc siangx kuh yiem. Mbuo lungh ndorm cuotv daaih mbuo haiz yietv buatc lungh ndorm hnangv mbuo ziouc tauv domh qiex. Naaiv hnangv guai haiz mbuo aengx duqv maaih fuqv haic weic zuqc mbuo aengx duqv ziangh yietc hnoi. Mv baac se gorngv mbuo haiz hnyouv haaix zanc mv goux longx, haaix zanc hnyouv se mv henh, yietc hnoi jiez sin daaih mbuo zungv mv maaih ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, aengx ndoqv jienv m'nqorngv mingh hiuv duqv ih hnoi aengx zuqc zoux haaix nyungc zoux taux haaix. Weic naaiv Ziouv nyei waac ih muonz yiem naaiv gorngv taux oix zuqc faix fim, goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv naaic, mbuo maaih i joux waac juangc jienv gorngv, weic haaix diuc mbuo oix zuqc goux longx hnyouv? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc goux longx hnyouv? Yie mv goux longx nor maaih haaix nyungc daaih hoic duqv taux yie nyei fai? Maaih nyei. Weic naaiv, weic haaix diuc oix zuqc goux longx hnyouv? Weic zuqc hnyouv se mbu'ndongx fim jiex yiem mbuo yietc laanh mienh, fai benx maaih jaax-zinh jiex yiem mbuo yietc laanh mienh. Yie sienx gorngv mbuo yietc dauh maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo funx yietc dauh mienh maaih jaax-zinh mv zeiz funx yiem mienh butv zoih, mv zeiz funx yiem wuov dauh mienh za'gengh maaih cong-mengh, cong-mengh fai butv zoih se maaih nyei. Ninh haih gapv yietc daaih funx dauh mienh maaih jaax-zinh. Mv baac mbu'ndongx fim jiex se yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv, zeiz nyei fai? Weic naaiv, goux hnyouv cing-nzengc, goux hnyouv longx se longc jienv haic yiem yie, yiem mbuo mouz dauh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv hnyouv se hnangv nor, ninh zaangh dongh mbuo hnamv nyei jauv. Hnyouv se hnangv nor, yiem naaiv bun mbuo funx nyei sic. Hnyouv naaiv se bun mbuo dingc, mbuo hnamv hnamv liuz, aav, yie dingc jienv zoux aqv, dingc mv zoux, se yiem hnyouv cuotv daaih. Weic naaiv hnyouv yaac zoux gorn-baengx funx yietc dauh mienh nyei laangh fim longx mv longx naaic, se yiem hnyouv cuotv. Weic naaiv Ziouv gorngv mbuox Saa^mu^en oc, dongh wuov ginv Saa^mu^en, gorngv heuc hnangv nor, yiem Saa^mu^en Sou, da'yietv Saa^mu^en Sou gorngv mengh mengh, baamh mienh mangc beih, mv baac Tin-Hungh mangc hnyouv. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv naaic longc jienv haic, mbuo oix zuqc goux longx oc. Weic naaiv bun mbuo oix zuqc hiuv hnangv naaic nor. Weic zuqc se gorngv mbuo nyei hnyouv mv henh, mbuo nyei hnyouv mv cing-nzengc, mbuo nyei hnyouv maaih uix, mbuo nyei hnyouv doqc nyei hnyouv, ciouv nyei hnyouv naaic, ninh biux mengh cuotv dongh mbuo nyei waac gorngv caux mbuo zoux nyei sic. Mbuo nyei m'zing hiuv naaiv hiuv wuov, mbuo gamh nziex nyei jauv fai mbuo caux mienh jiu tong doic naaic, yietc zungv mbuo nyei hnyouv henh naaic, mbuo haiz hnangv nor biux mengh cuotv daaih mv zeiz. Weic naaiv oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc hnyouv zoux ziangh maengc nyei gorn. Liuz da'nyeic se weic hnangv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Da'yietv, hnyouv se benx mbu'ndongx fim jiex. Da'nyeic se ziangh maengc nyei gorn se yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv naaic, weic naaiv mbuo oix zuqc goux longx. Mangc gaax mbuo nyei hnyouv baengh orn fai nzauh faanx. Mangc gaax mbuo nyei hnyouv maaih hnamv mienh fai zanc-zanc nzorng jienv mienh yiem. Mangc gaax mbuo nyei hnyouv maaih zatv ganh njiec fai zanc-zanc se ceng ganh maaih mengh dauh, ceng ganh guai, ceng ganh butv zoih. Funx mienh gauh longx ganh, mv baac ih zanc mv zeiz aqv. Funx ganh gauh longx mienh. Yie ganh hnangv ndongc 10 laanh mienh. Mbuo funx mbuo ganh hnangv naaic fai? Mbuo guangc nqoi fai mbuo zorqv daaih nipc win nipc wangv yiem jienv mbuo nyei hnyouv? Yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mienh naaic maaih yietc nyungc leiz-fingx naaic, mv benx horpc zuqc guangc. Se mbuo nipc win nyei jauv naaic za'gengh, nzorng nyei jauv naaic nzorng duqv lauh haic. Zungv liuz yietc seix. Taux maaih deix zungv nzorng jienv taux ziangh hoc bieqc guienc nzoih, zungv gorngv cuotv. Fai maaih deix aav lamh jiex seix nyei ziouc duqv gorngv cuotv ziex joux waac, horpc zuqc gorngv longx nyei waac mbuox auv-jueiv, dorn-jueiv, fun-faqv, horpc zuqc bun ninh mbuo gorngv waac daaih orn bun ninh mbuo oix zuqc ziangh, ziangh benx kuv mienh. Mv baac zorqv dongh wuov ziex buon ziangh hoc mbuo haih gorngv cuotv nzang nyei waac naaic, gorngv cuotv dongh wuov zinh ndaangc yiem faix fai yiem lunx nyei ziangh hoc mbuo nipc yiem hnyouv naaic mv maaih ziangh hoc gorngv cuotv, ih zanc mbuo gorngv cuotv. Gorngv cuotv daaih butv haaix nyungc, tengx duqv haaix nyungc, mbuo daaih jiex seix. Hnangv naaic mangc gaax mbuo nyei hnyouv, mbuo gunv goux mbuo nyei hnyouv hnangv naaic fai, fai mbuo nyei hnyouv naaic mbuo ziangh longx nyei ga'naaiv, ziangh longx nyei ga'naaiv. Dongh yie gorngv wuov oc, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv yietc norm wuov mbuo nyei longx, mbuo nyei an longx nyei ga'naaiv, mbuo dorh jiem dorh nyaanh mingh an jienv naaic faang naaic longx nyei. Yie sienx gorngv mbuo mv maaih dauh dorh mbuo nyei hnyouv naaic an jienv dorh nor la'fapc tongv. Haaix nyungc sic yaac zorqv daaih dapv jienv, nzauh, nipc win, mv zeiz mbi sic yaac zorqv daaih laqv jienv hnyouv. Liuz haaix nyungc nyungc yaac zorqv daaih an jienv doix la'fapc tongv. Mbuo mingh mbienv la'fapc tongv ni orqc, haaix nyungc yaac maaih, hopv yaac maaih, zueiz yaac maaih, nqaai yaac maaih, ndorn yaac maaih, haaix nyungc yaac maaih. Yie sienx gorngv mbuo mv faix fim, mbuo mv goux longx naaic, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor la'fapc tongv. Se gorngv mbuo goux longx naaic, zanc-zanc maaih forv-zeih ni mv zeiz? Maaih jiem nor yie se koi an bieqc, maaih nyaanh yie se koi an bieqc, maaih la'bieiv-jaaix yie se koi an bieqc. Longx gau orqc. Yiem mbuo Việt Nam ih jaax hnoi ni maaih naaiv nor, maaih wuov mbuo yiem nyei ndau sou zeiv ziex nyungc mbuo an bieqc laaic longx jiex naaic, mbuo goux mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo oix zuqc goux longx. Hnangv naaic mbuo hnangv nor haih goux longx mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic joux waac mbuo juangc jienv gorngv se naaiv nor, da'yietv se goux longx normh. Goux longx normh orqc. Goux longx normh. Weic zuqc normh naaiv nor, nzung fai waac fai jiu tong fai internet nyei jauv yietc zungv naaic yiem normh cuotv daaih. Yiem normh mbuo muangx mbuo haiz liuz naaiv nor, ziouc haiz dapv jienv hnyouv mv zeiz. Normh muangx haiz hnyouv maaih corng-hnamv. Se gorngv ih norm ziangh hoc mbuo haiz njien-youh, mbuo ziouc zorqv daaih njien-youh. Se gorngv mbuo haiz longx, mbuo ziouc haiz hnyouv baengh orn. Mv baac mbuo muangx haiz yietc diuh fienx fai yietc nyungc fienx mv benx nyei fienx gorngv taux mbuo, mbuo ziouc hnyouv nzauh. Weic naaiv mbuo ginv muangx longx nyei fai cing-nzengc nyei se yiem mbuo aqv. Se gorngv mbuo muangx longx ziouc zoux bun mbuo hnyouv cing-nzengc, bun mbuo hnyouv maaih baengh orn. Yiem Ziouv nyei waac yiem ih muonz naaiv 4 zaang 20 yiemc wuov, naaiv se Saa^lo^morn kuinx taux ninh nyei dorn orqc. Weic naaiv oix zuqc goux longx haaix nyungc? Goux longx hnyouv se oix zuqc goux longx normh. Nyic daaih se goux longx haaix nyungc? Goux m'zing, yiem 23 yiemc. Mangc gaax, tov zueiz 25 yiemc. Mangc gaax meih nyei m'zing, faix fim meih nyei m'zing mangc haaix nyungc. Hnyouv nyei, hnyouv, m'zing se zoux hnyouv fai mbuo gu'nyuoz nyei laangz yienv aac. Se gorngv mbuo yiem jienv yietc norm biauv naaic, maiv haaix ndau daaih bun mbuo mangc duqv buatc ga'nyiec naaic, kungx maaih yietc norm laangz yienv naaic bun mbuo mangc buatc ga'nyiec, ov, nzueic gau ziex nyungc. Se gorngv mbuo buatc nzueic naaic, mbuo ziouc zorqv daaih dapv nzueic. Se gorngv mbuo buatc mv benx, mbuo ziouc zorqv daaih dapv mv benx. Weic naaiv haaix nyungc mangc camv, mangc lauh, ziouc siou daaih yiem jienv hnyouv. Yie jangx yietc dauh fin-saeng gorngv yietc joux waac tengx duqv yie camv haic. Ninh gorngv zinh nyaanh nyei jauv naaic mangc camv naaic yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Sieqv dorn meih mangc da'yietv nzunc mv benx haaix nyungc, da'nyeic nzunc mbatv meih zieqv nziex laaic meih nyei mienh guienx mienh. Da'yietv nzunc weic zuqc meih mangc mv zien. Da'nyeic nzunc mbatv meih oix zieqv gaax dauh muoc hnangv gorngv doix muoz-doic oc, fai buangh haaix liuz mangc. Liuz se gorngv aengx mangc da'faam nzunc, ninh mangc dorngc. Hnangv naaic gorngv taux faix fim gunv goux m'zing mangc camv mangc lauh ziouc siou an jienv hnyouv, oix zuqc faix fim yiem m'zing mangc se hnangv naaic. Da'feix, da'faam se goux nzuih, yiem 24 wuov yiemc, faix fim meih nyei nzuih gorngv haaix nyungc. Waac gorngv cuotv se biux mengh hnyouv hnamv nyei jauv fai hnamv nyei. Weic naaiv yietc dauh mienh mbuo haiz ninh yietv qiex zungh naaic hnangv nor, ninh hnyouv qiex zungh ni, qiex zungh naaic mbuo haiz yiem hnyouv mv zeiz mv henh. Liuz mbuo gorngv waac, haiz ninh gorngv waac naaiv yietc joux yietc joux nyei oc. Dorh mbuo mienh waac gorngv hnangv yietc nzuqc yietc nzuqc fai yietc bouv yietc bouv nyei fai yietc zueih yietc zueih nyei dorh mienh, weic zuqc hnyouv mv cing-nzengc, hnyouv mv henh. Weic naaiv oix zuqc goux nzuih. Oix waac nzueic, waac longx, waac maaih mueiz, oix zuqc maaih hnyouv cing-nzengc, hnyouv henh, hnyouv njien-youh, ziouc haih gorngv cuotv daaih orn duqv mienh nyei hnyouv, gorngv cuotv daaih bun mienh jangx jienv yietc liuz. Liuz naaiv se, tov zuqc oc, yie fiev naaiv se da'faam mv baac cing naaiv se da'feix, se goux zaux, goux zaux oc. Mbuo doqc yiem 26, 27 yiemc ninh gorngv oix zuqc faix fim meih nyei zaux meih lamz yangh haaix mingh. Meih nyei zaux-mbiec, meih nyei zaux-lamz meih maiv haih nor, oix zuqc faix fim, oix zuqc goux longx mv deix cingx daaih bun meih nyei hnyouv. Se gorngv meih mingh dorngc nor, meih nyei hnyouv daaih mv cing-nzengc. Meih mingh dorngc nor, meih nyei hnyouv naaic mv henh. Maiv zeiz haaix diuc jauv yaac mingh duqv. A'jang jiez gorn wuov deix mienh lunx mienh baaux diuc nzung, maaih i diuc jauv hnangv, ginv mingh haaix meih ganh mingh. Mv zeiz i diuc mingh duqv, mv zeiz. Mbuo ginv mingh duqv yietc diuh hnangv, jangv fai hepc. Naaiv se daauh nzunc yie duqv muangx haaix diuc nzung, yie haiz maaih eix leiz longx haic. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv dongh ih muonz baaux nzung guanh nyei deix mienh lunx mienh oc. Tov Tin-Hungh tipv qaqv ceix baengh orn ceix cong-mengh bun meih mbuo aengx faan duqv nzung nyei pou, faan duqv nzung nyei qiex waac la'haaix aengx zoux cuotv bun orn taux camv mienh. Lengc jeiv haic ih muonz meih mbuo nzung orn duqv yie ganh nyei hnyouv. Faix fim mbuo nyei zaux mingh, mv zeiz haaix diuc jauv yaac mingh duqv. Mv zeiz haaix dauh mbuo yaac zoux doic. Ging-Sou hatc jienv mbuo, maiv dungx caux dongh maiv sienx nyei mienh zoux doic. Mbuo mv dungx gorngv laaix yie laaix mv nzauh, yie laaix yie hnyouv jangv. Se gorngv hnyouv jangv nor, Ging-Sou mv maaih daaih hatc aqv. Meih nyei hnyouv jangv oix zuqc jangv yiem ganh norm dorngx, mv zeiz jangv dongh wuov haaix dauh yietc zoux doic duqv. Maaih deix gorngv yie hnyouv guaax hnyouv taux mienh, yie oix dorh ninh mbuo nzuonx sienx Ziouv aac, mbuo oix zuqc faix fim, meih gauh henv fai ninh mbuo gauh henv. Nzeix meih dorh mv duqv ninh mbuo, ninh mbuo zungv aengx dorh meih cuotv Ziouv mi'aqv. Oix zuqc faix fim. Weic naaiv ih hnoi mbuo mingh nyei jauv haih dorh mbuo yiem njang hnoi nyei dorngx. Ih hnoi mbuo mingh nyei jauv haih dorh mbuo yiem njang hnoi nyei dorngx. A'jang wuov diuh nzung gorngv haaix nor, hepc nyei jauv se ih hnoi mbuo mingh nor, njang hnoi nyei dorngx se yiem tin-dorngh. Se gorngv mbuo mingh nyei dorngx nyei jauv ih hnoi jangv nor, njang hnoi nyei dorngx se yiem deic nyuoqc. Weic naaiv mbuo oix zuqc faix fim, oix zuqc goux longx dongh mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv za'gengh faix fim longx nyei yiem mbuo nyei maengc goux longx oc. Weic naaiv mbuo nyei gong zoux se haaix nor, oix zuqc daux gaux fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv, liuz bun mbuo nyei Ziouv hnamv Ziouv, mbuo aengx doqc Ziouv nyei waac, corngh hnamv Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac saax mbuo nyei hnyouv cing-nzengc. Liuz mbuo hnangv nor oix zuqc biaux fai pitv ndutv, leih ndutv dongh maiv yiem naaiv baamh gen dongh ziex nyungc nyau jienv mbuo nyei zuiz, dongh zoux doic nyei, mv baac ninh mbuo oix dorh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh oix zuqc dingc pitv ndutv mingh, zoux ndutv mingh, bun mbuo baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh. Liuz naaiv nor oix zuqc ganh za'gengh yiem ganh aqv, zien hnyouv nyei nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh, liuz Ziouv Tin-Hungh ziouc goiv yienc mbuo nyei hnyouv bun mbuo siang nyei jiex daaih oc. Mbuo naaiv mbuo ganh zaangc mangc gaax ih muonz mbuo naaiv nor, mbuo maaih hnyouv zuqc mun oc, mbuo maaih hnyouv haiz nzorng mienh, fai mbuo nyei hnyouv haiz gamh nziex, fai mbuo nyei hnyouv haiz maaih zuiz, fai mbuo nyei hnyouv haiz mv gau yie haiz nzauh gau, haiz mau haic, yietc zungv mbuo dorh bun Ziouv. Ziouv oix goiv yienc mbuo nyei hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo hnangv naaic nor zoux gunv goux jienv mbuo nyei hnyouv, goux longx mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv se ziangh maengc nyei gorn. Mbuo nyei hnyouv se ziangh maengc nyei gorn. Weic naaiv yie tov zuqc nzunc Ziouv nyei waac, oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Oix zuqc goux longx, mv zeiz goux hnangv, goux longx. Goux se goux yaac duqv, mv goux yaac duqv, mv baac goux longx nor se oix zuqc zunv dingc hnyouv, oix zuqc mbenc za'eix, oix zuqc longc ziangh hoc, oix zuqc longc qaqv, oix zuqc lorz za'eix nyei goux longx mbuo nyei hnyouv. Naaiv se ih muonz Ziouv nyei waac tengx taux yie ganh yiem mv yiemc Ging-Sou. Yie hnamv jienv dongh wuov yiem ziepc buon, ziepc lengh buon deix yie jomc jienv gorngv Ziouv nyei waac cuotv daaih, yaac hnamv jienv maaih deix orn duqv dongh mbuo ih muonz muangx dienx taaih nyei mienh muoz oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Aamen. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh wuonh doz fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac ih muonz daaih bun mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo nyei hnyouv hnangv Ziouv nyei waac a'jang duqv bun mbuo daaih. Liuz muangx jienv doz mingh, yie yaac jangx taux yietc diuh nzung gorngv taux mbuo zuqc faix fim yiem norm muangx, faix fim yiem m'zing mangc, faix fim yiem mbuo gorngv mbuo nyei buoz zoux nyei sic fai mbuo nyei zaux mingh haaix ndau nor, mbuo oix zuqc jangx jienv weic zuqc mbuo benx Ziouv nyei mienh. Ziouv dungv daic weic mbuo, liuz ninh duqv saax ninh nyei nziaamv caax mbuo benx cing-nzengc. Liuz mbuo oix zuqc gunv jienv mbuo ei Ziouv nyei waac zoux liuz bun mbuo ziouc duqv cing-nzengc, yaac maiv lamh maaih dorngx guaix. Yiem baamh gen se maaih ziex nyungc nyei. Mbuo oix zuqc faix fim liuz, mbuo cingx daaih haih zoux njang ziux bun dongh wuov lungh ndiev mienh orqc. Laengz zingh Ziouv nyei waac ih muonz nor. Gorx Sen aac, tov mbuox deix yie mbuo ih muonz Ziouv nyei waac hnangv haaix nor mbuo taux gorx oc. Laengz zingh oc. Yaac yie hnamv daaih mv daan nyei ganh orqc, Tin-Hungh nyei waac yangh fin-saeng daaih za'gengh longx haic bun taux yie ganh. Aengx yietc joux waac mbuo haaix dauh yaac hiuv hnangv jangx fin-saeng gorngv, mbuo nyei hnyouv za'gengh gorn-baengx yiem cuotv mbuo mangc fai mbuo gorngv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv daaih za'gengh haih gamh nziex haic. Weic zuqc yie ganh nor, da'yietv mbuo mangc, da'nyeic mbuo muangx liuz nor, haih dorh mbuo nyei zaux mingh aqv. Naaiv gamh nziex haic. Yie jangx taux Singx Nzung Sou wuov, Ndaawitv Hungh gorngv heuc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh maaih diuh siang-hnyouv cing-nzengc. Ih hnamv daaih mbuo sienx Tin-Hungh, haaix dauh yaac oix maaih cing-nzengc hnyouv. Mv baac mbuo nyei orv sin mau haic, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Yie ganh nor, yie oix tov Tin-Hungh dongh haih Singx Lingh haih gox yie nyei hnyouv, dongh yie mangc nyei ziangh hoc yie mangc dorngc, yie mangc mv horpc, liuz nor corc daaih an hnyouv, liuz nor zaux haih yangh mingh lorz, mingh taux liuz buoz haih zoux benx zuiz, yie haih gamh nziex haic. Yie laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuonh doz fin-saeng. Za'gengh Ging-Sou za'gengh yietc bouv yietc kuaaiv mv zeiz hemx mienh, yietc bouv yietc kuaaiv hnangv daaih nyorqv mbuo, nyorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Laengz zingh camv. Yie nyei se ndongc naaiv. Laengz zingh, laengz zingh Gauh Sen aqv. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec. Fin-saeng aac, fin-saeng maaih haaix nyungc tipv nyei fai oc? Yie maiv haaix nyungc tipv oc. Mangc gaax naaiv maaih haaix nyungc tipv nyei fai? O, laengz zingh oc. Yie ih muonz Tin-Hungh Ziouv nyei waac nor za'gengh njaaux duqv mbuo ziex nyungc gau, camv gau, za'gengh mbuo nyei maengc se hnangv naaiv. Maaih joux waac nor gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv nor mba'nziu oc. Yiem mbuo nyei mbu'ndongx, yiem mbuo mbu'ndongx sin se mba'nziu, gorngv haaix zanc mbuo nyei mba'nziu maiv dongz, mbuo benx mienh daic mienh mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo nyei hnyouv za'gengh longc jienv haic, mbuo nyei gorn se yiem naaiv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, liuz aengx maaih yietc joux waac njaaux taux yie nor, fin-saeng gorngv, baamh mienh mangc beih, mv baac Tin-Hungh mangc hnyouv oc. Naaiv joux waac za'gengh hnangv naaic nyei. Tin-Hungh mv mangc mbuo nyei hmien nzueic fai maiv nzueic, mv mangc mbuo cuotv seix daaih hnangv haaix nor, mv baac Tin-Hungh mangc mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mbuo hnangv haaix nor hnamv. Aengx tov Tin-Hungh mbuo bun mbuo maaih maengc dongh maaih daux gaux nyei maengc, maaih mbuo ganh maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh nyei maengc hnangv naaic. Yie nyei se hnangv naaiv, laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic. Naaiv wuov, zien-zien naaiv ih muonz Ging-Sou nor gorngv nitv fatv mbuo nyei maengc haic. Mbuo dauh dauh mbuo nyei hnyouv naaic zanc-zanc maaih jienv hnyouv nyei, hnyouv qiex jiez, hnyouv laangh, hnyouv beqv hnangv. Se jangx dangh yie mbuo bieqc naaiv wuov dienx taaih wuov, wuonh sen youz ninh gorngv taux ninh hnyouv beqv naaiv haiz, hnyouv beqv nor ninh gorngv mv zeiz cuotv m'zing, mv zeiz cuotv nza'baengc, mv zeiz cuotv m'normh, mv zeiz cuotv zaux hnangv, haih cuotv mba'zorng nyei, haih cuotv mba'zorng, fuv-fuv nyei, fuv-fuv nyei m'normh mv baac haih cuotv nyei. Hnyouv naaic, ninh hnamv daaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo haih zatv mbuo ganh nyei hnyouv duqv. Mbuo buatc Ging-Sou se benx yietc nyungc dongh mbuo haih buih Ging-Sou, haih siou Ging-Sou yiem mbuo hnyouv mbuo maengc nor, mbuo ziouc daaih haih zatv duqv mbuo hnyouv dingc. Maiv haaix nyungc haih gunv duqv mbuo hnyouv duqv. Mbuo ganh zungv mbuo gunv duqv mbuo hnyouv duqv, mv baac maaih Ziouv nyei waac nor haih gunv duqv. Mbuo maaih Ziouv nyei waac yiem hnyouv nor, ninh haih gunv duqv mbuo nyei hnyouv la'haaix, haih zoux mbuo hnyouv maiv qiex jiez. Hnangv zinh ziangx ndau wuov wuonh sen youz ninh gorngv zuqc mienh dueiv ninh nyei m'nqorngv, ninh zungv haih jiez sin, haih sin jorm nzengc oix dueiv mienh nor. Se gorngv maiv maaih Ging-Sou maiv Singx Lingh yiem hnyouv nor dueiv ziangx, haaix dauh yaac dueiv ziangx. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih Singx Lingh, maaih Ging-Sou haih gunv duqv mbuo hnyouv. Mbuo oix zuqc lorz nyungc dapv buangv mbuo hnyouv nor mbuo mv haih, mbuo cingx daaih haih gunv duqv mbuo hnyouv. Mbuo mv haih mingh laamz mingh haaix nor fai mv haih gorngv hnyouv la'haaix bun mienh mun hnyouv fai mv haih dorh m'zing mingh ciepv naaiv mangc wuov la'haaix fai nor muangx tin muangx deic mbuo haih ginv duqv horpc. Ging-Sou benx nyungc za'gengh benx mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc. Longx haic. Laengz zingh oc, Lia. Lia, yie oix diqv dien, yie haiz laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng gorngv taux, yie oix gorngv dongh jangx norm qangx naaic ga'qiex jiex mbuo hnyouv beqv. Za'gengh zien, yie mbuo, yie ndaangc hnoi duqv ih nzunc, yie goux mienh guangc in wuov, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh mborqv bieqc nyei mba'zorng, ninh longc zaux ndaamc, ndaamc nyei nqorngv tenv ndimc bieqc wuov ndau mingh. Yie souv jiez sin mingh, nyei fin-saeng toi yie zueiz njiec. Gorngv naaic gaax meih zoux nyungc. Liuz nor yie fux div fux deix yie haih nyiemv nyei wuov nor, zoux mv zeiz gaengh naaiv leih naaiv duqv i hnyangx aqv. Fux div fux deix liuz nor toi yie faaux ga'ngaaic mingh. Ninh gorngv, meih zoux nyungc, meih hnamv mborqv ninh fai? Liuz nor yie nyiemv jiez sin daaih. Liuz nor wuov dauh fin-saeng zueiz jienv maanc mbuox yie, meih mborqv ninh, meih hnangv ga'nyiec mienh, meih mv zeiz njoux mienh. Nyaah jauv nyaah, m'zing jauv m'zing, meih hnangv ga'nyiec mienh. Meih daaih naaiv yiem ndongc naaiv lauh, meih yietc dauh mienh, meih dorh jiu-baang, meih dorh mienh buoqc zaangc, meih njaaux Ging-Sou mienh, ninh ndaamc mbatv meih, meih fux div fux deix jiez sin lorz ga'naaiv daaih mborqv ninh, meih hnamv gaax, meih hnamv gaax naaiv haaix nor. Yie hnamv yie nyiemv ngorng jiez sin daaih, weic zuqc mbuo mienh mborqv mbuo, mbuo haih ga'qiex cuotv haic. Gengh oix nor hoc hnangv fin-saeng gorngv, ba'zorng yietc cuotv qiex hnyouv cuotv ba'zorng cuotv normh. Liuz nor nyei hnoi naaiv fatv fatv jiex mv nzunc naaiv, jouh hnoi norm leiz-baaix naaiv yie njiec taux, aengx maaih dauh, mv dauh nor ninh nqorngv-famv maaih deix baengc. Ndaamv muonz bueix jienv, ninh nyau jienv nyei nqorngv ndingh nyei, ndingh juonh bieqc nyei norm dorngx. Liuz nor liuz yie nanv jienv ninh nyei buoz, liuz yie katv jiez sin, yie heuc ziangh guanh mienh jiez sin daaih. Liuz nor yie souv jiez sin mingh, yie haiz jorm nyei, jorm nyei mv baac wuov norm hoc laaix nyei hnyouv hnamv jienv gorngv, mbuo gorngv kungx hemx aqv, mbuo dorngc aqv. Kungx gorngv waanc hniev bun ninh lorz mbuo dorngc aqv. Liuz nor yie haiz ga'nziex gorngv, heuc nor ga'sie ninh, m'dauh mienh, m'dauh laaix ninh faaux ga'ngaaic, m'dauh ninh faaux ga'ngaaic mingh pui lui-houx liuz ninh aengx njiec taux, ninh aengx bueix njormh, hnangv jaax mv maaih nyungc sic. Liuz nor ninh nyei maa mbuox nyei doic gorngv, Ih, nzengc nzauh yie jauv siouh. Yie gorngv, Meih mbuox ninh nyei maa gorngv, mv zuqc nzauh diuh jauv. Yie buatc ninh, yie zungv korv-lienh haic ninh, weic zuqc ninh nqorngv-famv maaih baengc aqv, ninh mv nangc nzang nyei mienh. Eix leiz se gorngv, yie hnamv daaih mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, yie mbuo mv haih nyienz. Weic zuqc norm ziangh hoc yie gorngv mbuox mienh muoz-doic, mbuo mv jangx Tin-Hungh aqv. Jorm nyei ziangh hoc mv haih jangx aqv. Zoux liuz daaih se o, hiuv duqv mv nungh zoux lorqc, dorngc mi'aqv, dorngc mi'aqv. Yie nor laengz zingh ov, laih muonz nor jangx jienv, kungx se gorngv yie hemx ninh nor, yie hnamv daaih yie yaac mienh zungv mangc jienv yie. Mienh camv gorngv, yie mbuo yiem guangc yie dorngx la'bueiz ziangh ndui nyei, jaa juqv dauh la'bueiz huing jienv. Se gorngv yie katv deix katv deix hemx ninh, se gengh buatc yietc diuh. Yie oix gorngv naaiv yietc laengz zingh ov, wuonh doz nyei Ging-Sou ga'sie haiz dau jangv yie wuov aqc waac, yie naaic fin-saeng wuov. Nyei se mbuo naaiv ov, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc. Ih muonz gengh longx haic bun taux mbuo dauh dauh, hnamv daaih mbuo dauh dauh yaac zipv duqv yietc nyungc dongh Ziouv oix njaaux mbuo nyei oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Liuz mbuo nyei ziangh hoc taux naaiv yaac nzengc aqv nor, mbuo bun qangx zipv deix ndau wuov haaix dauh qiemx zuqc Ziouv tengx fai mienh bungx fienx daaih nor, mbuo juangc jienv mangc daaih oc. Liuz nor dangh mbuo bun deix ziangh hoc juangc jienv daux gaux fai. Fin-saeng aac, tengx mangc gaax maaih haaix dauh bungx fienx daaih nyei fai oc. Maaih nyei naaiv nor wuov, mangc gaax haaix dauh doqc fai naaiv da'liuz laav fiev daaih. Ninh gorngv laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Gengh haaix nor njaaux duqv longx haic oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng oc. Nor mv deix yietc dauh da'liuz laav oc, da'liuz laav. Yietc dauh hnamv dienx taaih nyei mienh. Mv daaih heuc hnyouv nor, li doqc gaax. Heuc Fungx Mun Jouh nor. Ninh gorngv laengz zingh Ziouv camv, gau, Ziouv nyei za'eix bun fin-saeng mbuo zunh Ziouv nyei waac yiem naaiv dienx taaih bun yietc zungv duqv juangc jienv duqv hoqc duqv haiz, gengh haiz, gengh laengz zingh haic Ziouv oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv. Mv dauh benx yietc dauh mv baac hnamv mbuo dienx taaih nyei oc. Dongh ndau dangc lorz nor fai siev naaiv doqv oc. Ninh gorngv, laengz zingh duqv hoqc gapv fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh camv. Da'nyeic mbuo heuc Guongh, baengh orn oc. Lauh haic, maiv buatc fin-saeng mbuo faaux dienx taaih, ih muonz aengx duqv haiz fin-saeng mbuo gorngv Ziouv nyei waac gengh longx haic. Tov Tin-Hungh ceix qaqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc. Dauh gorx se gorngv za'gengh yiem jienv nor, yie mbuo muonz-muonz hnangv ih hnoi nyei ziangh hoc nor, yie mbuo cuotv yiem hietc dimv oc. A'hneiv yietc zuov jienv gorx. Leiz-baaix nyei, mbuo nyei leiz-baaix nyei. Dauh nyei Facebook mbuox ninh gorngv ninh hnangv haaix zoux, ninh nyei mbuox heuc hnangv naaic. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong camv jienv mingh oc. Ih zanc yie za'gengh qiemx zuqc fin-saeng mbuo daux gaux weic yie oc. Ih zanc yie za'gengh haiz sienx fim mau haic. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie. Ninh mbuox heuc hnyouv nor? Mv hiuv duqv mbuox heuc nyungc. Ninh nyei norm mbuox naaic heuc eix leiz se gorngv ih hitv ninh naaiv haaix norm zoux nyungc waac. Haaix norm zoux? Naaiv haaix norm zoux? Dauh dorc Wen, tov fin-saeng mbuo zanc-zanc jangx jienv daux gaux bun ninh nyei nziex. Nziex heuc zoux mv ceng. Ninh nyei nziex duqv gan Ziouv mi'aqv, mv baac zuqc mingh dorngc jauv, leih go Ziouv mi'aqv. O, hnamv daaih yiem Naamh Bung fai Wuonh Doz fin-saeng oc. Mv nangc haic waac, hnamv daaih yiem ndie lorqc. Fin-saeng jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo oc. Dauh gorx-biauv se yiem Naa Gaa, Mborqv Lom nyei dorngx. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh oc, laengz zingh gorx camv. Dauh dorc Ziouv fai oc, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv Ziouv nyei naamh nyouz oc, a'hneiv haic. Oc, aengx dorc Yienx oc, baengh orn ndorm a'hneiv duqv buangh meih mbuo yietc zungv yaac laengz zingh Ziouv Giduc Yesu ceix en ceix fuqv ceix baengh orn ceix qaqv ceix hnamv bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Oc, gengh laengz zingh oc. Za'gengh hnangv naaic nor. Naaiv liuz nqa'haav laai bun ndau wuov. Tov ndau wuov gorx Sen tengx mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv ih muonz duqv zipv ziex diuh fienx nyei liuz nor mbuo juangc jienv daux gaux weic ih norm ziangh hoc. Aamen. Nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv haic nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv duqv bun yie mbuo maaih qangx ndau wuov juangc jienv yie mbuo mienh lunx bieqc daaih yiem Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, laengz zingh meih dorh jienv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux nyei ziex nyungc, maiv gunv yiem naaiv dienx taaih fai yiem yie mbuo nyei maengc ziangh. Tov Ziouv dorh beu goux jienv bun yie mbuo nyei maengc puix duqv fu-sux Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv naaiv diuh. Ziouv aac, laengz zingh meih lengc jeiv ceix fuqv bun yie mbuo nyei fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, caux Wuonh Doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng, ziex dauh nyei, baac ih muonz yie mbuo duqv muangx meih nyei waac yiem Wuonh Doz fin-saeng daaih, za'gengh longx haic, yaac njaaux taux bun yie mbuo ganh hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv haaix norm goux, goux mv baac oix goux bun ninh longx. Ziouv aac, meih ganh nyei cong-mengh bun yie mbuo hiuv duqv zieqv yaac zorng mbenc bun yie mbuo nyei hnyouv, dongh haih gan jienv meih nyei ziangh hoc, zuov Ziouv Yesu zipv yie mbuo nyei ziangh hoc, haih horpc baamh mienh yaac horpc meih oc Ziouv. Yie mbuo jangx taux camv haic nyei mienh muoz-doic orn hnyouv ndau wuov buang waac yie mbuo yaac fungx fienx bun yie mbuo. Yie mbuo yaac hiuv duqv ninh mbuo buangh ziex nyungc nyei. Yie mbuo jangx taux ziex dauh dorc weic ninh mbuo nyei nziex duqv sienx Ziouv daaih yaac dorngc jauv leih go Ziouv, fai ziex dauh gorx-youz haiz sienx fim namx njiec mingh yaac mingh leih go Ziouv, oix qiemx zuqc yie mbuo za'gengh oix daux gaux weic ninh mbuo. Ziouv aac, meih za'gengh maaih lingc hatc maaz Nyungc-nyungc Tin-Hungh hiuv nzengc, mangc buatc nzengc. Ziouv aac, yie mbuo nyei hnyouv mv gaengh nqoi, yie mbuo nyei hnamv mv gaengh nqoi, daux gaux meih Ziouv mangc buatc nzengc. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih, bun maaih yie mbuo maaih hnyouv nyei ziangh hoc, yie mbuo corc ziangh jienv naaiv, yie mbuo haih lorz Ziouv. Yie mbuo daux gaux weic jienv bun ziex mienh lunc guanh. O Ziouv aac, za'gengh buatc korv-lienh ih jaax nyei fu'jueiv, ninh mbuo mv hiuv taux Ziouv Yesu, mv hiuv duqv taux Zaangc Diex meih. Tov meih ganh dorh ninh mbuo maaih qangx, meih ganh dorh ninh mbuo nzuonx daaih longx-longx nyei qangx bun ninh mbuo zieqv duqv meih. Yie mbuo maiv oix yaac hiuv duqv gorngv Yesu maiv oix bun yietc dauh zuqc ndortv njiec dongh deic nyuoqc nyei jauv. Oix bun dauh dauh duqv hiuv duqv Ziouv Yesu, dauh dauh duqv mingh taux tin-dorngh nyei guoqv. Za'gengh a'hneiv haic. Ziouv aac, tov meih ganh, yie mbuo maaih camv haic, yie mbuo mv haih baaix duqv nzengc naaiv. Ziouv mangc buatc nzengc, Ziouv hiuv. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun dongh yie mbuo nyei mienh muoz-doic cien-ceix yiem go fatv hnamv Ziouv jienv mingh yaac hnamv jaax. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Yie mbuo nyei dingh njiec mbu'naaiv, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njiec bun yie mbuo, yie mbuo aengx lomh nzoih longx hnyouv duqv buangh yiem da'nyeic norm leiz-baaix. Ziouv aac, tov meih dorh yie mbuo, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Tov jiu yietc zungv nyei tov daux gaux, yietc zungv nyei jouh Tin-Hungh. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv haih dau yie mbuo daux gaux waac yaac aengx jiex ndaangc bun yie mbuo dongh yie mbuo tov nyei. Laengz zingh Ziouv meih ceix fuqv njiec yie mbuo yietc zungv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dengv Yesu nyei mbuox tov. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz yietc zungv dongh orn hnyouv yaac caux jienv mbuo yiem taux ih zanc. Ih muonz se dingh njiec mbu'naaiv, dieh norm leiz-baaix nyei, nzuonx daaih buangh doic oc. Hnangv nor se naaiv mbuo bye bye mienh muoz oc, zungv yietv mienh muoz bye bye mienh muoz. Bye bye.